Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi sete wan wookokulu na tapu feeda 10 fu dei fu oktober di pasa de. A kai en Platform Koersstabilisatie. A wookokulu ya so na sama di e wooko a ini a financiële sector, den e taki na den sama de a poti a ini a wookokulu ya fu luku sani fu a koers, fu seeka sani fu a koers. Gaanlanti e tyai kon a fesi taki den sama di de a ini a wookokulu ya den ná o kisi moni a ini 3 mun ten, da den mu meke wan plan poti a pampila gi president Santokhi nanga gaanlanti fu kondee fa fu seeka sani fu a koers. A fesiman fu a komisi ya, a wookokulu ya, na a minister ad interim, a teke peesi minister fu Financiën, Masaa Albert Ramdin. Minister Albert Ramdin fu doose kondee toli fu Saanan teke a amba fu a gaan orga di den e kai CDCC, dati na wan gaan orga fu a Caribisch gebied. A ini a orga ya dan na den minister fu den kondee a ini Caribisch gebied e teke paati a ini. Bigin fu sonde 16 dei fu oktober dan minister Albert Ramdin teke a amba, aba toon amba basi fu a orga ya so, na so gaanlanti e piki. Na tapu 11 dei fu oktober di pasa de, da a ini gaanlanti kuutu osu den naki amba teke a wet di den e kai productschappen. Anga a wet ya so da den seeka sani na a se fu agrarisch gebied, dati wani taki paandi sani, den sete sani fu a sector de taki sani sa waka moo bun na a pisi de. Pe a de so taki gaanlanti o meke den sama di e wooko a ini a sector de, a ini a paandi, taki denseefi e seeka sani fu denseefi. Na so gaan. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.